Nā, I tino angi tū te waiata reo toru a te ropu Tomorrow People e kia nei ko Don't Wanna Fight. I tino angi tū hoki te kōpai, ko ia te waka mō taua waiata ara te kōpai barbecue reggae. Nā runga i te tuara o era angi tūtanga kua whakarewa waiata a Hamo Dell, te kai waiata wahine o te ropu, i roto i te reo Māori, a nei rā te pūrongo a te o Kiwa McLean. Nā wai i reo Pākehā. Ka tahi ka reo Māori. Kua tō te rā, nei ka mahara. I'm really excited for this one actually. The song's really personal for me. It's pretty much my heart and soul written out into this little 3-minute song. Ko kua tō te rā te waiata reo Māori houa Tomorrow People i rewa i te rā nei. He mea whaka Māori te waiata rā a No Good e Tawaroa Kāwana, e hāngai ana ki te wāhiruatanga o Hamo me tōna makau no mua. It's a breakup song, so my ex-partner had cheated on me and the song is all my feelings and all the questions that I had that I couldn't ask him. So it's pretty deep for me whenever I have to perform it. He mea whāngai te reo kia ia nōna e tipu ana. Nā wai kua mimiti haere te puna kōrero. Hei tā Hamo kua tipu anō te koingo ki roto i ia. It just makes me really want to reconnect with my reo Māori because I've lost a lot of it. I mean, I can sing in Māori, but having this is exciting for me, and it's like, come on, girl. Get it together, you can do it, yeah. Ka kitea te waiata nei ki ngā pae papori o iTunes, Spotify me Google Play. Me te aha e whakatika ana Tomorrow People ki te patu i te rori. We've got a summer tour coming up in December. That's going to be massive. It's 8 shows in 8 days, including all One Love and all of that as well. So we're really looking forward to getting into the summer tour schedule. I just hope that everyone likes it, that they can connect with it. If they can't connect with it, the English version, and maybe they can in Māori, that's awesome. Eke ana te kōrero he waiata tā kirikiri i ngā tau wharenga o te ngākau. Te o Kiwa McLean, te kariri.